Yo Escarmendio que una vez caminé a la sombra de su trono y bebí del mismo vino que él alzaba en las noches de victoria tomo, ahora la pluma con mano temblorosa no por miedo sino por el peso de lo que ya no puedo callar. Escuchad, vosotros que nacisteis, cuando las murallas ya eran ruinas cubiertas de hiedra y los cantos de gloria se habían convertido en susurros avergonzados entre los viejos. Escuchad la historia de Girlo, rey de la nación, que por un instante pareció tocar el borde del cielo con sus estandartes. No os contaré únicamente las gestas que los bardos embellecieron con oro falso, ni las derrotas que los escribientes ocultaron bajo mantos de silencio. Aquí pondré todo, sin velo ni adorno, tal como lo vi con estos ojos que ya cansan de mirar el mundo. Esta es la verdad sobre el hombre que salvó un reino y luego lo condenó. Girlo fue grande. Sí, a nadie puede negarlo sin mentir. Cuando tomó la corona, la nación se desangraba por dentro a nobles ladrones, cosechas quemadas por la avaricia de los propios señores, fronteras mordidas por enemigos que olían la debilidad como lobos la sangre. El reino era un cuerpo enfermo, al borde del colapso, pero él llegó como una tormenta purificadora. Reunió ejércitos donde solo había deserciones, dio pan donde había hambre, y puso temor donde antes había burla. Su voluntad era de hierro, y con ella forjó una nueva era. Las ciudades cantaban su nombre, las mujeres tejían su figura en tapices, los niños aprendían sus victorias antes que las letras. Girlo no era solo un rey, era un símbolo, la encarnación de la esperanza y la fuerza nueva. Y sin embargo, el mismo fuego que forjó la grandeza fue el que, con los años, comenzó a consumirla. La virtud se volvió soberbia, la justicia se torció en venganza. Los consejos que antes escuchaba con humildad, los reemplazó por espejos que solo le devolvían su propia imagen engrandecida. Se enamoró tanto de su propia leyenda, que olvidó al hombre que era. Los que le decían verdades incómodas, los que se atrevían a señalar sus errores, desaparecían, unos al destierro, otros a mazmorras más profundas, algunos, los más valientes, a tumbas sin nombre. Yo Estevali, vi cómo los ojos de los que un día lo amaron se fueron apagando. Vi cómo los salones del palacio, que antes resonaban con risas y música, se llenaron de susurros y de pasos cautelosos. La alegría fue reemplazada por el miedo. Vi cómo la nación que él había levantado de rodillas empezó a arrodillarse ante él no por gratitud, sino por costumbre y por terror. El Salvador se había convertido en el tirano, el pastor, en el lobo que devoraba a su propio rebaño, y cuando al fin cayó porque todo lo que se levanta demasiado alto termina siendo alcanzado por la tormenta o por su propio peso, no fueron los ejércitos extranjeros los que derribaron sus puertas, fueron los suyos, los mismos que un día juraron su nombre con lágrimas en los ojos. La rebelión no vino de fuera, sino del corazón mismo del reino que él había construido. Hoy estoy despojado, como ya dije. No de oro, que nunca me importó gran cosa. No de tíchelos, que se los llevó el viento junto con los estandartes rotos. Estoy despojado de la ilusión que me mantuvo vivo tantos años. La creencia de que había servido a algo eterno, a algo más grande que un solo hombre, y aún así escribo. Porque si no lo hago yo, otros lo harán. Y lo harán con mentiras hermosas, con fechas falsificadas, con héroes de cartón que nunca sangraron. Escribirán la historia que conviene, no la Q-Few. Esto es lo que hay, joven, que lees bajo la luz de una vela o de una pantalla. Girlo fue un hombre ni dios ni demonio, un hombre que levantó un imperio con sus manos y lo dejó caer con las mismas manos. Su tragedia no fue la de un villano, sino la de un héroe que sobrevivió demasiado tiempo, que se perdió en el laberinto de su propio poder. Pero la historia no terminó con su caída. En las cenizas de su reinado una nueva figura emergió de las sombras, un muchacho que cambiaría el destino de todos nosotros, empezando por el del propio Girlo, en la noche más oscura del reino. Recordemos esa noche en que el rey había muerto, el caos amenazaba con devorarlo todo, y Girlo, ahora regente, el hombre de hierro que nunca había doblado la rodilla, fue convocado a los aposentos del joven heredero, el príncipe Sosca. Girlo, el hombre de hierro que nunca había doblado la rodilla ante nadie más que el difunto rey, se quedó clavado en el suelo, con los puños apretados, hasta que los nudillos se pusieron blancos. Su voz salió grave, ronca, cargada de incredulidad, y de algo que parecía el preludio de una tormenta. ¿Qué está diciendo? Frente a él el muchacho, Sosker, apenas un niño en apariencia, lo miraba con una frialdad impropia de su edad. Acababa de darle una orden imposible, una orden que contradecía todo por lo que Girlo había luchado en una retirada estratégica, un repliegue de las fuerzas que él mismo había llevado a la victoria. Eso es inconcebible, continuó Girlo, sacudiendo la cabeza. Jamás haría eso. Es una deshonra para la memoria de su padre. El muchacho no se inmutó, se limitó a mirarlo con esos ojos que ya no eran de niño,
sino de alguien que había nacido con el peso de una corona invisible. Su calma era más intimidante que cualquier grito. No quiero expandir esta plática, regente Guerlo. ¿Harás lo que le estoy diciendo? Silencio en un silencio largo, pesado, donde se podía oír el crepitar de la última vela agonizante y el latido acelerado del corazón del regente. Guirlo bajó la mirada al suelo, como si buscara en las losas de mármol alguna respuesta que no le doliera, alguna justificación para desobedecer a su nuevo señor Ampero. No la encontró. La lealtad a la corona era la única ley que conocía. Luego, con voz que parecía salirle del pecho con esfuerzo, una voz rota por el conflicto interno, respondió: «Está bien, haré lo que me dice. Espero no estar cometiendo un error al obedecerle, mi príncipe». Sosker asintió una sola vez, sin sonreír, sin alivio visible, solo una certeza fría, calculada. «No lo estás haciendo, señor Guirlo. Esta retirada no es símbolo de rendición ni de un descanso momentáneo. Quiero que fortalezcas nuestras fronteras, nuestras fuerzas armadas. Quiero que en el corazón de cada habitante siga fluyendo la vehemencia del amor a su nación, hasta que llegue el momento de seguir con los propósitos de mi padre». Guirlo alzó la vista, y por un instante vi en sus ojos el conflicto a la lealtad al rey muerto, el respeto al heredero, y por primera vez, el primer brote de temor ante un muchacho que hablaba como si ya hubiera vivido 100 guerras. Sosker continuó, su voz bajando a un tono conspirador: «Y anda viendo cómo acabar con los feudos y su consejo. No se puede seguir dependiendo de ellos. El Estado tiene que tomar el control total de todas las fuerzas armadas. Pero eso ya se hará después. Por ahora, piensa en cómo lidiar con el dolor de cabeza que se te viene». La orden era clara: no solo retirarse, sino prepararse para una guerra interna, para desmantelar el viejo sistema de poder que los nobles representaban. Era una jugada arriesgada, casi suicida. «Serra como orden, entonces», dijo al fin Guirlo, con la voz más baja casi en murmullo. Era la aceptación de un nuevo amo. Sosker dio un paso adelante, pequeño pero imponente, cerrando la distancia entre ellos. «Sé muy discreto en todo esto. Tienes el poder por ahora, y sé que vas a obedecerme porque son las palabras de mi padre las que hablan por mi boca. Y ten presente que todo lo que haga a partir de ahora será por el bienestar de la nación. Nunca lo olvides. Para no tener que recordártelo». La última frase fue una amenaza velada, una advertencia envuelta en seda. Guirlo inclinó la cabeza, no con la reverencia habitual de un súbdito, sino con la de un hombre que acaba de reconocer a un igual en amo futuro. No dijo más, giró sobre sus talones y salió de los aposentos. La puerta se cerró con un sonido seco, definitivo. Soaskre se quedó solo en la penumbra. Se sentó en el borde de la cama, se quitó la corona provisional que llevaba, y la dejó a un lado como si quemara. Por primera vez desde que había entrado Guirlo, su fachada de acero se quebró. Sus hombros se hundieron. Respiró hondo, una, dos veces, el peso del reino cayendo sobre él. Luego, en voz tan baja que apenas llegó a mis oídos, susurró una plegaria o una confesión: «Padre, que los dioses me perdonen por lo que he ordenado, y que todo se desenvuelva según lo planeado». Esa noche, vi nacer a un rey, no en una ceremonia, no con una corona de oro, sino en la soledad de una habitación, con el miedo y la determinación como únicos testigos. La era de Guirlo había terminado, y la era de Sosker, forjada en el secreto y la audacia, acababa de comenzar. Y ahora, juzgadlo vosotros, tomad lo verdadero y lo falso que hay en estas líneas. Yo ya no tengo más que decir, salvo esto último, que si os ruego que recordéis, en la grandeza no es eterna, y el precio de la gloria casi nunca lo paga el que la disfruta, sino los que vienen después. Que vuestros ojos, al menos, lo vean claro, aunque sea doloroso, aunque duela como si el hierro aún estuviera caliente. Gracias por acompañarme en este viaje al pasado. Si esta historia te ha parecido interesante, no olvides suscribirte para descubrir más secretos ocultos en las crónicas de nuestro mundo. Nos vemos en el próximo capítulo.